Nah, oke okay, teman-teman, ya kita lanjut lagi buat video dari jalan shortcut, teman-teman. Ya, jalan shortcut Canggu ini jalan yang selalu macet, terpantau setiap hari kayak gini, teman-teman. Ya, kita belok ke kiri, teman-teman. Ya, kita belok kiri, kita masuk jalan shortcut ini, jalan yang sangat fenomenal yang ada di Bali, teman-teman. Ya, selalu ramai, ini jalan yang selalu ramai. Yang saya bilang, ini kondisi di pagi hari, di hari Rabu tanggal 30 November 2022 jam setengah sembilan pagi pagi-pagi kayak gini teman-temannya pemandangan dari Bali emang udah udah jadi daya tarik tersendiri ya jalan macet di sini memang kayak gini Bali itu keren teman-teman ya dimana-mana macet wisatawannya sangat ramai sekali oke ternyata truk yang guling sudah ditarik teman-teman ya sudah itu ya sudah nggak ada lagi ternyata pagi-pagi tadi sudah ditarik truknya ya teman-teman ya cepet juga ya soalnya kalau nggak ditarik ini waduh gak, ini kacau jalan ini kalau nggak ditarik ini truk truk biru ini ya yang guling tadi pagi kemarin ya ini truknya yang guling nih di sini guling pas nurunin pasir truknya guling inilah truknya ya yang guling tadi pagi di sini posisinya gulingnya sekarang sudah itu ya sudah nggak ada lagi truknya yang guling. Ini Pak Polisi sudah mantau di sini, mungkin mau minta identitasnya kenapa kok guling mungkin ya. <guleng> Oke, ini posisi di jalan shortcut teman-teman ya. Saya kasih informasi sedikit, ini jalan shortcut yang sangat fenomenal, sangat terkenal sekali sampai ke mancanegara karena jalan ini kayaknya angker atau gimana ya. Sering sekali terjadi kecelakaan. Sering sekali terjadi kecelakaan. Ini kondisi di pagi hari teman-teman ya. Kita mau mantau pagi-pagi. Kita update setiap hari kita update. Bagi yang baru kenal dengan channel ini, channel CCTV malam. Salam kenal. Mudah-mudahan dengan kalian support selalu, channel ini bisa lebih di terkenal lagi, bisa bisa bersaing lah dengan channel-channel kecil yang lain ya. Soalnya kalau saingan dengan channel yang besar sudah jauh kalah kita kita bukan siapa-siapa oke kita mantau pemandangan dari Canggu kita sudah masuk di daerah Batu Bolong teman-teman ya Pantai Batu Bolong kalau teman-teman mau ke Pantai Batu Bolong teman-teman bisa belok ke kiri dari pertigaan di depan ini teman-teman belok kiri lurus sekitar 1 kilo sudah nyampe ke Pantai Batu Bolong kalau teman-teman mau ke Pantai Eco Beach Nah, ada pantai lagi ya, pantai Eco Beach. Teman-teman belok kanan, saya belok kanan ini ke arah pantai Eco Beach, teman-teman ya. Nah, ini kalau teman-teman lurus masuk ke pantai Batu Bolong, nanti tembus ke pantai Batu Bolong. Nah, ini saya belok ke kanan, saya menuju ke pantai Eco Beach. Tapi saya nggak ke pantai, saya nanti belok ke kanan lagi. Ini jalannya muter nanti. Saya mau ke pererenan. Nah, pererenan itu salah satu tempat salah satu apa ya tempat ya desa atau gimana ya Banjar atau gimana perenangan itu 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 juga ramai juga seperti Canggu sekarang tuh wisata Bali itu udah mengarah ke Pererenan menuju ke Cemagi sampai ke Pantai Lima Cemagi terus nanti ke ujungnya ke Tanah Lot sudah mendekat ke arah Tanah Lot teman, -teman ya selalu ramai karena di sini udah penuh di sini sekarang udah ber mengarah ke arah pererenan. Pererenan juga ramai teman-teman ya, banyak restoran, banyak villa di sana, elit-elit lagi di sana. Pantainya juga bagus juga pantai pererenan dengan bebatuan di pinggir pantainya ya. Mungkin teman-teman belum pernah update, belum tahu pantai pererenan gimana nanti kita update ya. Sebentar, kita update nanti. Kita pantau ke pantai pererenan, kita coba lihat di sana sore hari ya. Kapan ya ada waktu? Tunggu sebentar aja. Nanti pasti saya update teman-teman ya. Tenang saja, teman-teman. Kalau butuh informasi video yang lain, tinggalkan komen saja ya. Tinggalkan komen, kita update video dari pererenan. Nah, ini kita belok kanan tadi ya, karena kita menuju ke pererenan. Kita gas, teman-teman. Ya, kita gas pola aja ya di sini. Ya, ini jalannya nggak begitu ramai di sini ada satu restoran sih yang baru di sini baru dibuka cukup ramai. Ini di kanan jalan ya, di kanan jalan ada restoran baru ya, baru dibuka, tapi sudah ramai sekali. Ini udah mulai banyak restoran di sini teman ya. Nih, ini, ini ya yang saya bilang ya, kanan jalan ini ya yang kosong ini. Sensorium, Sensorium namanya ya, itu juga baru restorannya itu, baru bulan ini buka. Tapi kalau siang sore itu ramai sekali salah satu saya kurang tahu mungkin sepnya mungkin enak kayaknya ya atau masih dalam tahap promo kita lanjut kita masuk jalan shortcut di depan ada jalan shortcut ini sebentar ini belok kanan eh belok kiri ya ini jalan sempit shortcut ya jalan pintas memang jalannya sempit emang dikhususkan untuk sepeda motor ini jalannya sempit tapi ramai selalu ramai juga <tuh> nah ini udah masuk ya kita sudah masuk ke pererenan nih teman-teman ya di salah satu tempat tujuan wisatawan juga tapi di sini itu lebih ke villa ya Vila-vila besar-besar lagi villanya. Di sini rata-rata sewa villa ya, teman-teman. Kalau cari informasi villa murah atau gimana, perkiraan sih rata-rata ya. Saya punya banyak beberapa teman juga yang nyewakan villa di daerah sini. Ada yang per bulannya itu sampai 12 juta ya. Itu per bulan, teman, teman ya, per bulan 12 juta di daerah sini ada. Tapi selalu full sih, 12 juta itu masih standar. Kadang per bulan sampai 20 sampai 30. Emang fasilitas ya, pertama fasilitas, tempatnya bagus kayak gitu kan. Itu yang bikin mahal ya. Oke, teman-teman ya. Kita sudah sampai Prerenan. Kalau mau ke pantai belok kiri ya. Pantai antara Prerenan dengan Eco Beach ya. Oke, kita tutup dulu teman-teman ya. Kita sudah masuk di Prerenan, sudah sampai tempat pekerjaan yang saya mau tuju. Terima kasih buat semuanya. Sampai ketemu di video selanjutnya ya. Kita setiap hari update. Jangan lupa dibantu subscribe di like, di komen. Terima kasih ya. Saya tutup teman, -teman ya. <laughs> Oke, teman, teman ya. Kita tutup ya videonya ya. Terima kasih buat semuanya ya.